Hansepi arju-ik tha. Langpher constituency along BJP abui Congress along kangraidun. Jankar Saikia alam ke aputhak Chief Judicial Court kangsai kapajut bangphli aphan kapajok bangkre hini atum aphan kai arjon kebiji aphan kenep. Parokhowa Akasi Ganga along Shivaratri katalon pon monit chepek un-eset. Pini anerlo tili isi apor Langpher Mondol Congress Committee atum methang asai hem along amei padopon. Bangso amei along Joysing Singnar pen mei chariponsi mei kepha alamthe Dilip Nath pachiniponsi bangso amei aluhi aman pen Congress Karbi Anglong District Congress Committee meiphu Khorsing Ingti, dun meiphu Roton Ingti, spokesperson Mongve Rongpi atum pen chetongdunsi kaprek kaprek kethe kiding atum mei along ardi pidun. Pinpur me bangso amei along Bahuni Adorso, Mekbi Athoi, Longchap lapen Barelong pangrumpet pen don 17 BJP klembangphu klembangphi atum pen Congress along chepa-okdunsi klemdun pamepo pusi lamchak chipidun rinti. Aluhi atum kethan ateng pulote non hetjong bangphu kangvai Delhi pen chenglok along along BJP atum rembomlo. Lasi kevangji apor ke Congress si chariponpo lapen BJP atum corruption klemkle pusi along along mei along ningjeponbom. Latum henlo rat aphan kachongthui nailo lapen corruption keklem nailo puta aluhi atum pen mei along jaipon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. আমাৰ বিজেপি যে ভাল নহয় আৰু যে বিজেপিয়ে যে anti public, anti অসমীয়া, এণ্টি অসমৰ সেইটো বিৰোধী হৈছে। সেইকাৰণে সেইটো দেখি আজি আমাৰ 17 ঘৰ বিজেপিৰ ফালৰ পৰা আহি পেলাই আজি আমাক ইয়াত কংগ্ৰেছত যোগদান দিছে। আৰু যোনটো আমাৰ জনজাগৰণ পদযাত্ৰা, যোনটো ইয়াত 26 তাৰিখে ইয়াত বকলীয়াত হ'ব, ডিফুত হ'ব আৰু ডকমকাত হ'ব, সেইটোক আৰু কেনেকুৱা আমি শক্তিশালী কৰিব পাৰোঁ, সেইটো কাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে। আৰু যোনটো আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ ফালৰ পৰা যোনটো আমাৰ মিছন 80, মিছন 80 2021ৰ কাৰণে আমি কেনেকুৱা আমি দলটো ইয়াত শক্তিশালী কৰিব পাৰোঁ, সেইটো কাৰণে আজি ইয়াত আমি যোগদান হৈছোঁ। কাৰণ পাব্লিকে কমপ্লিটলি বিজেপিক এতিয়া ৰিজেক্ট কৰিছে। যিমানকেইটা আমি ইলেকশ্যন হোৱা আমি দেখি পাইছোঁ, তাত আমি স্পষ্টভাৱে আমি দেখিব পাইছোঁ, দিল্লীত ৰিচেণ্টলি আমি দেখিব পাইছোঁ যে তাত বিজেপি তাত পৰাজয় হৈছে, বা আমাৰ ৰাজস্থানে হওক, মধ্যপ্ৰদেশে হওক, ছত্তীশগড়, ঝাৰখণ্ড, যিমানকেইটা ষ্টেটৰ ইলেকশ্যন হৈছে, গোটেইকেইটাত বিজেপি ডিফিট হৈছে। আৰু আহিব লগা টাইমত আমি দেখিব পাম যে 2021তো আমি ইয়াত কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আমাৰ ইয়াত গঠন হ'ব আৰু বিজেপি, আমি বিজেপি মুক্ত আমি অসম কৰিম, বিজেপি মুক্ত আমি নৰ্থ ইষ্ট কৰিম। হয়, 17টা ঘৰ আমাৰ বিজেপিৰ ফালৰ পৰা আমাৰ ইয়াত কংগ্ৰেছত আজি আমাৰ বকলীয়াত যোগদান দিছে। Ningkan 7 aphrang Jankar Saikia alam ke pini Diphu Judicial Court pen bangphli atum aphan kapajok lapen bangkre hini atum aphan hem kangsam kedo nangji aphan advocate pen lam paklangpon. Seta kevangji Thangthang 28 arnisi ahokpet akangsai lapen klardak pen longpo puta pachini. Pinpur me kedamtang 2013 aningkan Vosik achiklo 25 arni Diphu ahithi along auto kachethap anam sika kep ajoine Jankar Saikia aphan rat atum apran endet pu akoi mate lamki along kacherapdun abangphu atum aphan Judicial Court atum pen ingsaisi pini Sarthe Bey, Dilip Teron, Ramesh Chandra Nath, Haren Bora atum aphan lamki pen pajok lapen bangkre hini Sarsing Teron, Robinson Teron, Sonjoy Rongphar, Bikrom Tisso, Inus Timung, Jensing Teron, Biswajit Hanse, Bining Terang, Sarbongri Terang, Philipson Taro, Mongol Sing Rongphar lapen Hitesh Rabha atum aphan kai along hem kangsam kedo nangji kalite klardak akangsai kelongji aphan Thangthang 28 arnisi longpo. আছামীৰ ভিতৰত চাৰিজনক এই গোচৰৰ পৰা গোচৰমুক্ত বুলি আমাৰ আদালতে অব্যাহতি দিছে আৰু 12জনৰ বিৰুদ্ধে দোষ পাই আদালতে ৰায়দান দিছে। 147 ধাৰা, ভাৰতীয় দণ্ডবিধি 147, 341, 323, 302, 149 ধাৰাত ভাৰতীয় দণ্ডবিধি আইনত তেওঁলোক দোষী বুলি সাব্যস্ত কৰিছে আৰু তেওঁলোকে শাস্তি কিমান হ'ব তাৰ কাৰণে পৰৱৰ্তী শুনানি 28 তাৰিখে। 27। এই ৰেহাই পোৱা কেইজন হ'ল ৰমেশ চন্দ্ৰ নাথ, হাৰুণ বৰা, সাৰ্থে বে, দিলীপ তেৰণ। আৰু দোষী পোৱা কেইজন হ'ল বিশ্বজিৎ হানছে, চাৰসিং তেৰণ, শ্ৰী ৰবিনচন তেৰণ, শ্ৰী সঞ্জয় ৰংফাৰ, শ্ৰী বিক্ৰম টিছো, Shri Manoj Timung, Shri Ramsing Teron, Shri Binong Teron, Shri Sarlongni Teron, Philipson Taro, Hitesh Rabha, Mongal Singh Rongphar. আৰু পৰৱৰ্তী তেওঁলোকে শাস্তি কি হ'ব তাৰ ওপৰত শুনানি হ'ব। 28 তাৰিখে এই কেছৰ হিয়াৰিং আকৌ হ'ব। 28 তাৰিখে কোৰ্টে ডিচিশ্যন দিব আৰু তেতিয়া আমি মানে ক'ব পাৰিম। এতিয়া যিহেতু মেটাৰটো আজিৰ ডেটত ছাব জুডিচ আছে, বিচাৰাধীন হৈ আছে, যদিও বিচাৰ India angkangpi along Hindu kekroi adhorom atum patumidik pen Shivaratri katalon pon asonsi Parokhowa Akasi Ganga along ta kedo Shiv Mandir along ta Shivaratri katalon dun. Nithom apharman talon ponsi pini kejut arni monit amuluk ke-ong ajok chepek un-eset. Laso Akasi Ganga Shiva Mandir along katalon pon aningkanvang setame monit aphai ongdung lapen chepek un-e. Lasonsi kaprek kaprek ahavar pen tame bangso mandir along Shivaratri katalon along nangchetongdundun. Kadokave arat atum ta ningkan isek aphan Arnam ahirjume chohang pon lapen laso along pachetongdunsi mini mela tame biponkok ajok ke-ongdung amonit atum chetongdun pen ingsamjin pen pechun pon. Songjalin Englengpi report, News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang pensi kachelang ahem kethenei lake non hejong kapangni Diphu Hills Medical College henlo. Seta jasemet rong pen kevang asap aso pakeso abangke Diphu Civil Hospital alongsi ke-ongdung atumsi kechepaklang dam renti. Seta Hills Medical College anat kapatherong ajok Diphu Civil Hospital kelang abang kapangtheve asonsi theklong. Sonsi hadaksi kachelang arat atum kachethan ateng ke jasemet barpi barso kedo mate kachiti ahem angnim kakhelan-o ajok kedo kedam kesung do lapen keso kacholong aphan ta phere meme, lasi Medical Department along aningkanvang ta lahai asai kapangthir amen pen alak alak atangka nangpale. Seta jasemet kachiti ahem keter lapen angnim ketan plung ajoksi kachelang arat atum setame asai jokdhe donangkok, lasi lahai asai along EM Khonsing Rongpi lang chari ponver te mesenji pusi se kachelang arat atum ningje renti. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.